Ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya karindwi rya porogaramu yacu ku gice cya kabiri, aho turi kwiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza. Mu isomo riheruka twari twize ku magambo atangirwa n'inyuguti ya F. Uyu munsi noneho turiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya G. Muri aya magambo harimo ayerekeye places, ari kuvuga ahantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo garden. Garden. Dusoma garden. Garden. Iri jambo rivuga ubusitani. Imbusane y'iri jambo ni ijambo desert. Desert. Dusoma desert. Desert. Iri jambo rivuga ubutayu. Hari kandi n'ijambo gate. Gate. Dusoma gate. Gate. Iri jambo rivuga irembo. Imbusane y'iri jambo ni ijambo wall. Wall. Dusoma wall. Wall. Ijambo ryo rivuga urukuta. Hari kandi n'amagambo yerekeye people, ari byo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo guest. Guest. Dusoma guest. Guest. Iri jambo rivuga umushyitsi cyangwa se umutumirwa. Imbusane y'iri jambo ni ijambo host. Host. Dusoma host. Host. Iri jambo rivuga uwatumiye. Hari kandi n'amagambo yerekeye professions, ari byo kuvuga imirimo. Muri aya magambo dusangamo ijambo God. God. Dusoma God. God. Ijambo rivuga urinda. Imbusane y'iri jambo ni ijambo intruder. Intruder. Dusoma intruder. Intruder. Ijambo ryo rikavuga uwihaye ikaze cyangwa se uje kuvogera. Hari kandi n'amagambo yerekeye daily actions, ari byo kuvuga ibikorwa bya buri munsi. Muri aya magambo dusangamo ijambo give. Give. Dusoma give. Give. Iri jambo rivuga gutanga. Imbusane y'iri jambo ni ijambo receive. Receive. Dusoma receive. Receive. Iri ryo rikavuga kwakira. Hari kandi n'ijambo gain. Gain. Dusoma gain. Gain. Iri jambo rivuga kunguka cyangwa se kwiyongeraho ikintu gishya. Imbusane y'iri jambo ni ijambo lose. Lose. Dusoma lose. Lose. Iri ryo rikavuga guhomba bijyana no gutakaza. Hari kandi n'ijambo gather. Gather. Dusoma gather. Gather. Ijambo rivuga kwegeranya cyangwa se kwegerana. Imbusane y'iri jambo ni ijambo scatter. Scatter. Dusoma scatter. Scatter. Iri ryo rikavuga gusanza cyangwa se kunyanyagiza. Hari kandi n'ijambo generous. Generous. Dusoma generous. Generous. Iri jambo rivuga umunyabuntu. Imbusane y'iri jambo ni ijambo stingy. Stingy. Dusoma stingy. Stingy. Iri ryo rikavuga umunyabugugu. Hari kandi n'ijambo growth. Growth. Dusoma growth. Growth.
iri jambo rivuga ugukura cyangwa se ukujya mbere. Imbusane y'iri jambo ni ijambo decline. Decline. Iri ryo rivuga gusubira inyuma bigendana no kugabanuka. Ni kimwe n'ijambo decrease, aho dusoma decrease, ijambo twabonye ubwo twari turi kwiga imbusane z'amagambo atangirwa na D. Hari kandi n'ijambo grateful. Grateful. Dusoma grateful. Grateful. Iri rivuga gushimira. Imbusane y'iri jambo ni ijambo ungrateful. Ungrateful. Dusoma ungrateful. Ungrateful. Iri ryo rikavuga kugaye. Hari kandi n'ijambo guilty. Guilty. Dusoma guilty. Guilty. Iri jambo rivuga uhamwe n'icyaha. Imbusane y'iri jambo ni ijambo innocent. Innocent. Dusoma innocent. Innocent. Iri ryo rikavuga umwere. Hari kandi n'ijambo gentle. Gentle. Dusoma gentle. Gentle. Iri ryo rivuga utuje kandi woroheje. Imbusane y'iri jambo ni ijambo harsh. Harsh. Dusoma harsh. Harsh. Iri ryo rikavuga umunyamahane. Ni naha dusoreje isomo ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya G. Mu isomo ritaha noneho tuziga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya H. Mbashimiye ko mwaje, ni aho utaha muri indi somo.